kuno kulwapula eko twafunishe na baciluba kuno kulwapula e kw afunie na basata nomba icalenga ukucula kulwo kulwapula wa kufwaba basata nomba aba abalipo basamukutona wile calo kanshi ndelanda kwoba ati mwe buteko bonse bacilulo babuteko ba chif justice twacula fwe bena lwapula kuno

ebuteko balebomba so ifo twacula fwe bena calo kanshi fwe bena lwapula twalila mutule ukweo baciawababantu tabali bwino tapabanangu kucipili konse ukw ifo bacita twalikwete bameya bamno mumansa balibafunyapo bonsetapao babombele bayemwe di ifi tulifwailapo kw baati twesheka muntu umbi ukweteko amano uyu muntu alemoneko muntu wakwa lesa no mutima alikwata ayana kuche ichi balimwishiba ne shina lyakwe ne balendji bafyaati niakainde kanshi uyu muntu akainde eo tulefwaya lekeni tumucite nao tumwesheko fyo tumupeleko fya nga tamupela f yars akainde yicilema nae nga tabombele bwno tukamufunyapo

nangu ashitaotoka mitengo ikalamba aidttontonkanyapo eaunt aoonom naishupaonom eonomy tulefay umuntu wakwabacatlnda pali eonomy abweshako na dola nomba umuntu dola tabweshako talandapo nokuitadikilila pali dola nokutulanda ku fyalo fimbi takwaba

mwamba ukula twebatioho uyali bwino awe mm -hmm. mwemfumu mukwata uluse tamuteke mbw muteka abantu mwilakonkelelwa muntu uletuchusha twapapata nga bampela kamotoka mulia mweka nafw ibo tuli bana bamfumu ine ndi mwipawamfumu ndelanda pano napapata umfweni ulusa chalo icichilelila

Mm -hmm. nobwangano lupemba mm -hmm. twapapata sana kuokungulwapula konse kuno kulwapula tulepapata ubufumu kucindika buu tekobekwakwati wakupela kalupia e lyo abantu balecula bekala calo twapapata cindikeni abantu bonse imfumu kutantanani pacalo nipabantu umuntu mm -hmm. mutwe

membof parliament afuma muparlament aine eye nomba ayakuloni akwata naye mpi kamulandu kanono bamwekatako fye acinji acinayampiefu balya bakambwili baliipwisha fy abene ulya muntu techbe nakateka wa chalwwe ulya nangw alelanda fye ninshi ulya chimo fyo nakanakamwana kanono fye pantu umuntu wakwata member of parliament wakwata namup neoli ne, ne president mm. elye inga yakulya kwena ah, yeah. ninshi uyu muntu aliko bwino mm -hmm. nishi lamnui amano tamwali nokuva nafilefaaletontonkananishi tamwali na mano nga akainda wamwikete myaka inga vamukwata mm. kumukoveko wamutwala kunanikane maeria indamo akaindmaer yanga abalefwana kwipaya abawimine muliakainde ba un baimaninamo bamailika baimaninamo ati uyu muntu mwmwipaya mamfwa nomba kambwili pala pine fina mamanyf ati balanjipayalanjipaya ao bshula elida ulatelidawe ulali mulya mule mulyauimulauashapati yakwe enanga ashintile paci nebo ifoebokambwili etwaisamutemwa sana twikambwile aisafyo bwino bayate baume batempalume tufwaya abaume abakosa ukushintilila umwaume alikwata umwefu nomba bali abatamena fye ubulyo bamachi balaunda ku jere so mwe buteko bonse twamyumfwa bonse bakapokola mwe buteko bonse bombeleni kuli abantu abaleikata abantu lekeni umwine lesa akaindeichirimaini eu kateka balefwaya konse kuno ekateka wa chalo twapapata tekwesha ukulauma abantu

o nafo balefwaika uoeshaaatnomba nokwipaya abantu bushe we muntu kuti letuma umuntu ati kepayeni abantu elyo makamaka fhi letuma abantu ati kipaya abantu nga cakba ati wewe ubuteko bwaisa bumbi tabakakwipayea iwe ifino fyo cita kubanobena iwe wino fyoakakucitila bafye no muntu amakadama notekwesha ionzambenethon batata na balanda bayashi tulelosha tulelosha cilyo bapresident bakainde baanda kwbatikantuloshaini bati kuno balekampena ci balekampen nacinshi

w mulemfwakonoluse ah, ah. ciliishi fyashi ukusafwe bana banshiwa natushala mufilamba batata bakaunda batubombele ti mamuleampena umoenualeka tekonoluse mwe nishi, nishi mubelelepo misango mukwete imwe mwe bana wakwa lesa nangu abraham no kwipaya abantu shimu no kwipaya bonse ninshi bonse muleipaya fye imwe eh? tamukwet uluse tamukwete ukumfwa mm. lekeni uku kampena mushina lya kwa yesu kristu amen awe, mm. awe twatasha e, mwalanda mwa, mwa ifili mumutima umwenu mm. na calo conse caumfwa Mm. Hey, pandi bakaunda bonse nabaleka akainda naleka ukampena nabonse bena balekampena namaishi balekampena tabamfwa ne chililo kwenechilio taciulosha fino kulosha fe cililo kati tatawachele nafwa mwe bana bakwa lesa hey, twatotela mwishina lya kwa yesu kristu amen Alright.